Einn annasamasti dagur ársins á Keflavíkurflugvelli var í dag. 3.200 manns komu til landsins með 17 vélum og segir verkefnastjóri að skimanir hafi gengið vonum framar. Fyrsta skóflustunga var tekin að ríflega 20 milljarða framkvæmdum á flugvellinum. Aðeins 2-3 metrar eru í að hraun nái að renna yfir skarð þar sem aðal gönguleiðin liggur að eldgosinu. Mikill kraftur er í gígnum sem myndaðist fyrir 7 vikum. Danir og Bandaríkjamenn hafa enn engu svarað hleranir og stjórnmálamönnum í nokkrum Evrópuríkjum. Sérfræðingur í netöryggismálum segir brýnt að dulkóða samskipti sem ekki eigi að koma fyrir augu annarra. Fasteignamat hækkar 7,4% milli ára en hagfræðiprófessor gagnrýnir harðlega að skattheimta aukist samhliða. Allir þrír stóru viðskiptabankarnir hækkuðu í dag vexti húsnæðislána. 10 fyrirtæki fengu meira en þriðjung heildarfjárhæðar ferðagjafarinnar sem rann út í gærkvöld. KFC, Dominos og Hlöllabátar fengu meira í kassan heldur en ferðaþjónustu fyrirtæki í heilu landshlutum. Gott kvöld. 3.200 farþegar komu til landsins Keflavíkurflugvelli í dag með 17 farþegaþotum. Þetta er næst annasamasti dagurinn á flugvellinum þar sem af er árinu. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, hann hefur fylgst með á flugvellinum í dag. Ingvar Þór. Jú, 15 flugvélar hafa lent hér á Keflavíkurflugvelli í dag, þar af 7 frá Bandaríkjunum og þá von á 2 vélum frá Póllandi í kvöld. Þannig að það hefur verið töluvert meira líf hér í Leifsstöð en verið hefur síðustu vikur á mánuði þegar flugstöðin var nánast tóm dag eftir dag. En ja, þessi fjölgun ferðamanna er samhliða tilslökunum hér á landamærunum frá með deginum í dag er ekki lengur bannað að fara í ónauðsynleg ferðalög til ákveðina landa og koma hingað og í gær var felldur gildi reglugerðum sóttkvíar hótel skildum. Komi farþegar þurfa þá áfram að fara í 1-2 skimanir og það gert í gámum sem eru hérna fyrir utan. Og við ræddum við verkefnastjóra skimana og hvernig það hefur gengið. Hvernig hefur skimunin gengið? Hún hefur gengið bara gríðarlega vel. Við erum að þjálfa mjög mikið að nýju fólki og það hefur gengið afskaplega vel líka. Tekur náttúrulega smá tíma að þjálfa. Við þurfum að kenna þeim að taka sýni og ekki síst hvernig við áttu að verja þeim sinna sóttvörnum. Og svo eru þau náttúrulega að læra líka á kerfið áður en að fólk kemur í skimu. Og þurfum við að fjölga starfsfólki þegar álagið verið meira? Já, já. Og við vitum það að við erum að fara að fá mikið af ferðamönnum, þannig það er alveg ljóst. Og hér hjá mér Arngrímur Guðmundsson, aðstoðar yfirlögregluþjónn. Ja, hvernig hefur gengið í dag? Það sé alveg sér sjálfur sér gengið bara mjög vel hjá okkur í dag. Það hafa verið nálægt 2000 farþegar sem komum flugvöllinn í dag. Og þetta eins og sérð, hérna nú tómur salurinn núna, en kemur vel hérna miðnætti í kvöld. Þetta hefur gengið mjög vel og þarna svona smettur allt saman hjá okkur. En ráðiði við þennan mikla fjölda ferðamann? Eins og staðan í dag, þá náum við að halda utan um þetta, en svona með þær flugáætlanir sem eru framönda, þá ljóst að það muni vera talsverð fjölgun af þeim sem eru að koma til landsins og það ljóst að af einhverju tímapunkti, þá mun svona þrengja hérna að okkur og hægjast af öllu ferlinu, þannig að það ljóst að það eitthvað breytin frekar ef það verður. En hvernig gengur að rýna í öll þessi bólusetningar og PCR-vottorð? Ja, það alveg gríðarlega flókið verkefni. Vottorðs eru frá hundruðum tilraunastofa og heilsugæsla erlendis frá. Þannig að þau eru mjög flókin og þetta er tímafrekt að fara í gegnum þetta. Þannig að það hægir náttúrulega sjálf sér mjög mikið á ferlinu við það. Takk fyrir þetta, Arngrímur. En það hefur verið nóg að gera hér á flugvellinum. Í dag var einnig tekin fyrsta skóflustunguna nýri 20.000 fermetra viðbyggingu hérna við flugvellin. Það gert ráð fyrir að viðbyggingin verið tekin í notkun eftir 3 ár. En heildarkostnaður við verkefnið 20,8 milljarðar króna. Við rættum við fjármálaráðherra og forstjóra Isavia horfurnar í ferðaþjónustunni. Við sjáum að það talsverður fjöldi flugferða að koma hingað til lands núna. Já, heldur að
ferðaþjónustan íslenska taki fyrir við sér en gert var á fyrir? Ég hef haft þá trú já að við munum fara fram úr spám í því efni en við skulum samt vera raunsæ í því samhengi sko að þó að við tökum eftir því að það ferðamaður hér á hvar, maður rekst á þá í miðborginni og maður sér hér fólk vera að koma út úr flugstöðinni þá þetta engin umferð með það sem við áður bjökum við en núna á síðar hluta ársins þá eru samt vísbendingar að það verði mjög mikill kraftur, mjög mikill breyting og ég held að það vaxi áfram inn í næsta ár þar sem við gætum verið kannski komið með 1,5 milljón farþega strax á næsta ári og það væri auðvitað gríðarlega mikil breyting. Ætlið að endurráða fleira starfsfólk eða ráða fleira starfsfólk núna þegar fleiri ferðamenn fara að koma? Já, við erum komin að fullt í það að annars verður náttúrulega með framkvæmdirnar að búa til fullt af störfum og svo núna bara með tilkomu farþeganna þá ég hef tekið til dæmis sem dæmi maímánuð að þá vorum við með 88 fleiri á launaskrá heldur en í apríl. Meira tengt ferðamálum því í Kastljósi kvöld verður rætt við Þórólf Guðnason sóttvarnalækni afléttingu takmarkana á landamærunum og ferðamannastraum til Íslands, framgang bólusetninga og hvort gripið verði til takmarkana ef fjölgun ferðamanna leiði til nýrrar bylgju. Gosið í kröftugasta gígnum á Reykjanesskaga svo öflugt að síðasta hluta aðalgönguleiðarinnar hefur verið lokað. Eldfjallafræðingu segir að það vanti 2-3 metra upp á hraun renni yfir skarð á leiðinni. Götuslóðar við gosstöðvarnar mega sín lítils fyrir hraunkvikunni. Hér sést byrjunin á slóðanum inn í Meradali sem björgunar og vísindafólk notaði. Nú hann fyrir bí. Sé litið frá Meradölum í vestur átt á gosstöðunum ber gígin hæst og ekki lengra síðan 13. apríl síðan byrjaði að gjósa á þessum stað. Og ekki að furða að gígurinn hækki hratt í reiðinnar býsn af kviku brýst þar upp og steypist niður sem hraunfoss eða hraunflúðir. Þar sem við sjáum er þó aðeins brot af því sem upp kemur. Aðal hraunið sem rennur úr gígnum undir gígnum og það rennur annars vegar inn í Meradal syðri, þannig að stóru dyngjuna sem komið þar, og svo hins vegar inn í Geldingadali. Gosið sést vel frá Langahrygg og Stóra hrúti. Stóri hrútur nú vinsælasti lendingastaður útsýnisstyrna. Ekki ólíklegt að Langihryggur taki við göngufólki því leiðin sem nú farin lokast brátt. Búið að setja gulan borða í skarðið svo ekki sé hægt að ganga síðasta hluta gönguleiðarinnar þar sem útsýnið best. Sumir virtu þessar lokanir að vettu í dag. Síðsti hluti Geldingadala nefnilega fyllast af hrauni sem brátt flæðir yfir skarðið ofan í syðri Meradal sem oft var nefndur nafnlausi dalur. Vestari varnargarðurinn í þeim dal heldur enn hrauninu frá því að renna niður í nóttaga. Sjáðu þetta brúna hérna, svona moldarhraukar hérna þvert yfir. Þetta eystri varnargarðurinn. Og eins og sést leiðin greið niður í nóttaga. Veður hefur hamlað því að hægt sé að mæla hraunflæðið. Tvær vikur eru síðast var mælt. Nú stöndum við hérna niður í náttaga. Hvað skríður hraunið langt fram hér? Það skríður nú bara hægt. Það að safna í poll núna, eins og við sjáum hérna ef við sjáum það bak við okkur, þá sjáum við glóð. Þannig að það svona mjatlast honum í dalinn og það sem þarf að gerast að það myndir smá pollur hérna til þess að hraunið geti haldið áfram að skríða fram dalinn. Sko. Ármann segir erfitt að segja til hvenær hraunið flæðir yfir skarðið á gönguleiðinni. Komi mjög hátt, þannig á eftir kannski einhverja 2-3 metra áður að fyrir yfirskarðið og svona eins og þetta búið að vera, þetta gengur í rykkjum, svona safnar í polla og svo gefur pollurinn sig og þá geta svona hlutir gerst að sér rætt, sko. Það gætu verið vika eða 10 dagar í það, segir hann, en það getur líka orðið í nótt eða í fyrramálið. Hátt í einn af hverjum fjórum myndi kjósa sjálfstæðarsflokkinn ef kosið yrði til alþingis í dag. Flokkur fólksins fengi ekki mann kjörinn en Sósíalistaflokkur Íslands fengi 3 þingmenn. Þetta samkvæmt niðurstöðum nýrrar könnunar Gallups á fylgi flokkana. Sjálfstæðarsflokkurinn stærsti flokkur landsins samkvæmt könnuninni en 23,5% segjast ætla að kjósa hann. Næst stærsti flokkurinn Vinstri græn með 14,7% af fylgi og Samfylkingin þriðji stærsti flokkurinn með 12,4%. Þar á eftir koma Píratar með 11%, Viðreist með 10,9%, Framsóknarflokkurinn með 10,4% og Miðflokkurinn með 7,2%. Sósíalistaflokkur Íslands mælir með 5,4% af fylgi og Flokkur fólksins með 4,3%. Samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana mælist nú tæp 49% og rúm 60% segjast styðja ríkisstjórnina.
Samkvæmt þessu fengi sjálfstæðsflokkur 16 þingmenn, Vinstri græn 10, Framsóknarflokkur og Samfylking 8, Píratar og Viðreist fengi hvorum sig 7 þingmenn, Miðflokkurinn 4 og Sósíalistaflokkur Íslands fengi 3. Flokkur fólksins dytti út af þingi. Verði þetta niðurstör alþingiskosningana í haust verða 2 möguleikar á 3 flokka stjórn. Annars vegar áframhaldandi stjórnarsamstarf sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og VG sem fengju samtals 34 þingmenn en VG bæti við sig einu þingmanni frá því sem nú er. Hins vegar samstarfs sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Viðreisnar sem fengju samtals 33 menn kjörna en Samfylkingin og Píratar hafa útilokað samstarfið sjálfstæðisflokkin. Flokkarnir sem mynda meiri hlutan í borgarstjórn Reykjavíkur, Samfylking, VG, Píratar og Viðreisn gætu mynda 4 flokka stjórn með 32 þingmönnum. Nánar má lesa niðurstöðurnar á ru.is og þar má líka sjá þingmannafjölda eftir kjördæmum. 5 smit greindust í gær og þar af eitt utan sóttkvíar. Fyrsta bólusetningar happdrættið fór fram í Laugardalshöll í dag. Þá var dregið hvaða árgöngum yrði boðið í bólusetningu samdægurs en alls var dregið úr 30 árgöngum og hægt er að segja að talsverð eftirvænting hafi verið í loftinu en það margir sem bíða þess óþreyjufullir að verða bólusettir. Þannig að hér tekið leikan með það og það eru það konur fæddar 1982 sem að fá þá boð núna rétt og eftir. Þetta eru aukaskammtar eftir daginn í dag sem að við erum að draga hér. Og blái miðin eru karlar, þeir eru fæddir 1999 og þeir fá boð þá líka núna rétt og eftir. Dönsk og bandarísk yfirvöld hafa enn ekki gefið neina skýringar á njósnum og evróskum embættismönnum strengi sem flytja netumferð. Utanríkisráðherra fundar með varnarmálaráðherra Danmerkur í vikunni vegna málsins. Víða Evrópu beðið eftir útskýringum frá stjórnvöldum í Danmörku og Bandaríkjunum á því hvers vegna þau fyrrnefndu liðsinntu þeim síðarnefndu við njósnir á embættismönnum í Þýskalandi, Frakklandi, Noregi og Svíþjóð. Danska ríkisútvarpið greindi frá njósnamálinu á sunnudag eftir að hafa rætt við 9 heimildamenn innan leyniþjónustu danska hersins. Svörin hafa ekki borist. Utanríkisráðuneyti hér á landi hefur óskað eftir upplýsingum það hvort njósnað hafi verið Íslendinga. Utanríkisráðherra á símafund með Trine Bramsen, varnarmálaráðherra Danmörkur og allra næstu dögum þar sem málið verður rætt. Að sögn forstöðumanns Sertís, netöryggisveitar póst- og fjarskiptastofnunar, þá gæti mál sem þetta ekki komið upp hér á landi. Fjarskiptalög séu skýr og enginn hafi heimild til að hlera samskipti nema lögregla við rannsókn sakamála að undangengnum dómsúrskurði. Sæstrengur liggur frá Íslandi til Danmörkur og í íslensku lögsögu gilda hann íslensku lög. En hvað tekur við á hinum endanum, það er utan okkur lögsögu og við höfum rauninni engin ráð til að setja einhverja kröfur á hvernig umferðir meðhöndluð þar. Þess má geta að málið ekki á borði netöryggisveitarinnar sem borgaraleg stofnun sem hefur það hlutverk meðal annarra að hjálpa til við að fyrirbyggja brot hér á landi. En hvernig getur fólk varið sig gegn hlerunum? Það er ekkert kannski á allra vitorði að margar almennar aðferir til að skiptast á upplýsingum, almennu tölvupóstur eða símtöl eða smáskilaboð, þau eru ekki dulkóðu samskipti. Og tæknilega framkvæmalegt að hérna, grípa þær upplýsingar og lesa hvað eða hlusta á hvað fer fram. Þannig að þeir sem að meta þessum svo að sem mikilvægt að heyrist ekki hvað er að segja sín á milli, ættu að koma sér upp end-to-end, svo kallu dulkóðum samskiptar ásum. Hagfræðiprófessor segir skatttekjur sem byggðar eru á fasteignamati ófyrirsjáanlegar og dýrar fyrir þjóðina. Matið hækkar 7,4% milli ára. Mikil spenna hefur verið á fasteignamarkaði undanfarin misseri. Allir 3 stóru viðskiptabankarnir hækku í dag húsnæðisvexti vegna stýrivaxtahækkunar og hefur það talsverð áhrif á marga sem spenntu bogann hátt við húsnæðiskaup. Við erum búin að hámarka greiðslugetuna en alveg í botn og svo kannski sjáum við, þetta er kannski fyrsta vaxtahækkunin sem við erum að sjá núna en við gerum nú ráð fyrir að það muni hækka enn meira stýrivextirnir og þá getur vel verið að þetta fari að hækka greiðslubyrðina verulega. Kannski ykkur 10.000 og það geti komið sér bara mjög illa við fólk. Karlotta segir að peningastefna Seðlabankans hafi virkað mun betur en gert var ráð fyrir í faraldrinum. Þannig að nú vonandi þurfum við kannski að sjá minni vaxtahækkanir heldur en áður til að hafa meiri áhrif.
nú erum við að sjá fleiri með óverðtri lán og peningastefnan virkar náttúrulega miklu betur á þau. Heildarmat fasteigna hækkar 7,4% á milli ára samkvæmt nýju fasteignamati þjóðskrár. Hækkun á fasteignamati á höfuðborgarsvæðinu 8,9% en 5,2% á landsbyggðinni. Þetta náttúrulega vex í hlutfalli við fasteignaverð og hefur alltaf gert. Þannig að ég held við séum ekkert að sjá nennar óeðlilegar hækkanir svo með að við seinustu ár. Þrátt fyrir að eigið fé almennings aukist með þessu því er hærra fasteignamat einnig hærri fasteignaskattar. Það sem er það undarlega er það að skattstofnin eigi að stóra aukast bara vegna þess að vextir lækka. Það er bara verið að hækka skattinn eins og stendur og þú getur ekkert innleyst þennan hagnað en að selja og flytja úr landi. Það er innleyst að innleysa þennan hagnað. Það er ekki heppilegt að minn skattur hækki þegar að mína tekjur eru ekkert að breytast eða minnka jafnvel. Helgi segir að þessu þurfa að breyta til að tryggja fyrirsjáanleika. Skattstofnun má ekki vera sko á stöðugu hringli stökkvandi til og frá með ófyrirsjáanlegum hætti. Það er hringlið sem kostar þjóðinni mikið. Það er það sem að sóunin verður að því að fólk þessi fyrirsjáanleika vantar. Meir en milljarður fór úr ríkiskassanum í ferðagjöfina sem átti að hvetja Íslendinga til þess að ferðast innanlands síðasta sumar. Flughermir, bensínstöðvar, hótel og skyndibitakeðjur fengu hæstu upphæðirnar. Ferðagjöfin var ein af tilraunum stjórnvalda til bjargar atvinnulífinu í faraldrinum. Önnur varð svo aðgengileg í dag sem gildir út september. Ferðagjöfin er kynnt í leiksi þeirri von að landsmenn nýti frekar inn við ferðaþjónustunar en ella, hefði orðið og bæti atvinnugreina einhverju mæli fyrir sjálfum samdrátt á árinu. Ferðagjöfin er 5.000 krónar stafræn inneign sem að allir fullorðnir Íslendingar áttu að geta nýtt sér til þess að ferðast innanlands og frestur til þess rann út á miðnætti. Og eins og okkar er von og vísa þá varði þetta allt vitlaust í gær og 10.000 manns náðu að ráðstafa gjöfinni á einn eða annan hátt en þrátt fyrir það þá fyndust tæplega 20.000 ferðagjafir. Gildistíminn var framlengdur aftur og aftur og á miðnætti í gær var rúmur milljarður kominn inn í hagkerfið í formi gjafarinnar. Ég nýtti ferðagjöfina, já. Í hvað fórum? Ég kipti hérna út að borða og strikki. Hún fór í ferðakostnað, olíukostnað á bílinn. Þú kipti bensín? Eða olíu. Varstu ánægður með þetta framtak stjórnvalda? Já, já. Mjög ánægður með þetta, mjög stöðum, mjög sniðut. En skoðum aðeins upphæðirnar. Langflestir notuðu ferðagjöfina á höfuðborgarsvæðinu. Suðurland er í öðru sæti og norðausturland í því þriðja. Norðvesturland og Vestfirðir fengu minnst tæpar 20 milljónir á haus. Veitingageirinn halaði inn rúmum 400 milljónum, gististæður 230, afþreying fékk rúmar 200 og samgöngurnar 120 milljónir. Þess má geta að fyrirtækið sem rekur Heimkaup og Dominos Pizza fengu nákvæmlega jafn mikið af viðskiptum í formi ferðagjafarinnar og allt Norðvesturland og Vestfirðir samtals, eða 35 milljónir. Risa flughermirinn á Granda í Reykjavík var hlutskarpastur í hópi stakra fyrirtækja með 53 milljónir. Olíufyrirtækin N1 og Olís koma svo eftir með 50 milljónir á haus. Skyndibitakeðurnar KFC, Dominos og Hlöllabátar fengu líka töluvert í kassan og sömuleiðist tvær stærstu hótelkeðjur landsins, Bláa Lónið og Flugfélag Íslands. Þessi 10 stöndugu fyrirtæki fengu samtals 335 milljónir í formi ferðagjafar stjórnvalda eða meira en þriðjung af heildinni. Samkvæmt ársreikningum fyrirtækjana 10 skiluðu samtals 5,1 milljarði í hagnað árið 2019. Tveir þriðju hlutar þeirra sem tóku þátt í ráðgefandi íbúakosningum aðalskipulag Oddeyrar kusu með því að þar rísi þriggja til fjögurra hæða hús. Kosningunni sem hófst í síðustu viku lauk á miðnætti. 67% kjósenda greiddu atkvæði með gildandi skipulagi sem gerir ráð fyrir að hús á reitnum geti verið þrjá til fjórar hæðir. Þar á eftir kom auglýst tillaga þar sem hús geta verið 6 til 8 hæðir. Því næst málamiðluna tillaga með 5 til 6 hæða húsum að hámarki. Rúmlega 3.900 manns tóku þátt í kosningunni sem er 26% þeirra sem uppfylltu skilyrði til þáttöku. Eftir spurn eftir ómönnuðum kafbátum eykst á ári hverju segir framkvæmdastjóri Teledyne Gavia sem sérhæfi sig í kafbátagerð. Stærstu bátarnir kosta vel yfir milljarð. Teledyne Gavia var stofnað fyrir rúmum 20 árum og framleiðir kafbáta með íslensku hugviti. Er eftirspurn eftir kafbátum? Já, það er alltaf aukin eftirspurn eftir kafbátum og meiri róbótum bara í heiminum. Við höfum verið að selja núna í yfir 20 ár á alþjóðlegum markað og eftirspurnin er aukast á hverju ári.
Fyrirtækið hefur smíðað yfir 80 báta af minnigerðinni og þriðji og fjórði af stærri gerðinni er í framleiðslu þar sem tveir seldust en íverði til Noregs. Hvað kostar svona bátur? Það fer eftir hvað þú ert að nota nýja og hvað skynjar þú vilt en stæðisti báturinn okkar getur fara vel yfir milljarð. Kafbátarnir eru aðlega nýttir í vísindatilgangi þeir komast á meiri dýft en mannaðir kafbátar. Kafbátarnir þola alltaf 6000 metra dýpi og það er allt prófað í þessari sundlaug og þrýstingurinn í sérstökum þrýstitöngum. Þeir hafa líka nýst í björgunarleiðangra og voru notaðir í leit af Air Asia flugvélinni sem hrapaði í Java haf í desember 2014. Landhelgisgæslan notar þá líka. Við höfum unnið til dæmis með Landhelgisgæslu Íslands við að finna tundudufl og fleira hérna við sjávarbotninn á Íslandi. Við höfum unnið með sjóherir og Landhelgisgæslu sem nota þetta til öryggismála til dæmis að finna sprengjur eða að leita að skipaflökum eða flugvélaflökum. En ekki í neinum njósnatilgangi? Nei, við höfum ekki orðið var við að það setja nota það, en það er hann ekki hannaður til þess. Eigendur öldurhússins Röntgen í Reykjavík hafa leitað nýjar slóðir í sumar, sjá þeir rekstur veitingastaðarins og kráarinnar Vaxins á Flateyri. Elsa María Guðlaugs Drífudóttur er á vagninum. Er kátt á hjalla hjá ykkur? Já, eða það heyrist okkur svo sannarlega. Við erum hérna fyrir utan vagninn en við skulum kíkja inn fyrir. Í dag er fyrsti sumarotnun hérna á vagninum og röntgen þar með formlega búin að taka við. En hér er einmitt Steinþór Helgi, eigenda röntgen. Steinþór, hvernig leggst sumarið í ykkur? Bara, ég er svo hrikalega spenntur á, bara svo gaman að vera komin af mölinni og vera komin hérna í eitt stærsta og glæsilegasta 200 manna þorp, bara norðan Alpafjalla. Og bara fullur tilhugunar að fá að takast við það að vera með fremsta tónleikastað landsins hérna og líka við vonumst til þess að geta vera með bara topp 5 besta veitingastað á landinu. Þannig að það er mikið að svona, já bara mjög spennandi tími framöndan og bara hlakka til að sjá alltaf hérna. Kæra þakkir fyrir, Steinþór. En það er fleira að daska hér á Flateyri og okkur skilta þessu viðburðaríkir dagar framundan. Hérna er Eyþór úr bókabúðinni hérna á Flateyri. Eyþór, hvernig verður sumarið? Það verður bara mikið fyrir á Flateyri. Hérna verður þessi daglegi viðburður í allt sumar. Þar sem verður skapa svona vettvang fyrir heimamenn og ferðamenn að hittast og gera eitthvað skemmtilegt saman. Þannig að bara alla daga í sumar á Flateyri, þá verður eitthvað skemmtilegt að vera. Einmitt, alla daga eins og hvað? Það verða fólmót og það verða snjóflóðgöngur og það verða trúbátórar og partí á vagninum og bara nefndu það, göngur og bara allt sem hugur en gyrnist. Kæra þakkir fyrir Eyþór. Já, það verður glatt og hjalla hérna flattir í sumar en við kveðjum hérna á vagninum. Takk fyrir það, Elsa María. Og það verður að sjá hvernig viðrar á Flateyringa og aðra landsmenn, sunnan kaldi eða strekkingur en hægari vindur á vestur helmingi landsins. Víðavæta, einkum tíma sunnan lands en bjart með köflum á norðaustanverðu landinu. Hiti á bilinu 8 til 16 stig hlýjast á norðaustunandi. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur kvöldsins, hann fer nánar yfir þetta allt saman að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Karlalandslið Íslands í fótbolta æfði á Laugardalsvelli í dag, en Ísland mætir Færeyjum í vináttuleik á föstudag. Ungir leikmenn eru að stimpla sig inn í hópinn, segir Arnar Þór Viðarsson, landsliðsþjálfari. Kvennalandslið Íslands í fótbolta mætir Írlandi í tveimur vináttuleikjum í næstu viku. Áhorfendur mega mæta á Laugardalsvelli í fyrsta sinn frá árinu 2019. Og Serena Williams komin áfram í aðra umferð á opna franska meistaramótinu í tennis. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Einn annarsamasti dagur ársins á Keflavíkurflugvelli var í dag. 3200 manns komu til landsins og segir verkefnastjóri að skimanir hafi gengið vonum framar. Fyrsta skóflustunga var tekin að ríflega 20 milljarða framkvæmdum á flugvellinu. Aðeins 2-3 metrar eru í að hraun nái að renna yfir skarð þar sem aðal gönguleiðin liggur af eldgosinu. Mikill kraftur er í gígnum sem myndaðist fyrir 7 vikum. Danir og bandaríkjamenn hafa enn engu svarað en hleranir og stjórnmálamönnum í nokkrum Evrópuríkjum. Sérfræðingur í netöryggismálum segir brýnt að dulkóða samskipti sem ekki eigi að koma fyrir augu annarra. Fasteignum að hækkanu 7,4% milli ára en hagfræðiprófessor gagnrýnir harlega að skattheimta aukist samhliða. Allir þrír stóru viðskiptabankarnir hækkuðu vexti sína í dag vexti húsnæðislána. Næstu fréttir að sjálfsögðu á þriðjudegi klukkan.